Ah, il vecchio inceneritore, dove in c***o... Che cosa... Cosa hai detto? Ben ritornati boys and girls in un nuovo torneo su Gang Beast Guardateci Non vedevo l'ora Guardate quanto siamo tutti allineati ben lì C'è Anna lo squalo balena Poi... Metalmavio il cappello giallo Il cappello Stefano, tricheco, sceno E il trichegone Questo qua che c***o è... Io sono il gattone Mamma mia è brutto E infine Alex la vece E la vece La forse muore No Ma io sono caduto Ma che scaduto No perché lui non ha capito le regole del torneo Allora tu secca di perdi Ti faccio vedere Allora quando uno ti prende così Vedi E ti buttavo Hai perso Allora Aspetta aspetta che approfittiamo di questa qua che è caduta Un attimo No! Dove ci perdere proprio No! No! Ti seguirò No! Aveva vinto nessuno No! Era di riscaldamento Giusto Giusto Questo era il riscaldamento Al momento nessuno ha totalizzato nessun punto Ma presto Presto io vi umilierò Ah! Secondo round! Occhio Fermi Allora Deve essere un combattimento onesto Primo round Io Contro Metal Mavio Mario Eccoci Ok Vince chi butta l'altro fuori dal ring Eh Stai attento fratello Vai Lion Meno i pugni Ma stai zitto Ma non Ma cosa fai Ma cosa fai Ma sei scemo Eh Ma vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Tu E il primo Mi chiamavano Raimi Stion Alex sei tu il secondo Forza No No La nonna No Veccia Veccia Oh Veccia No Veccia Oh Veccia Oh Veccia Oh Veccia Il caldello Il cappello La faccia tua Veccia No Lasciami Veccia Non farlo Non fermi Sì Porcazzo Veccia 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 No Aia No No Stai giù Veccia Sto Pem Ma che potenza Mi chiamavano il king del gang beast Battetelo Anna Anzi no Prima Stefano Che è scarso di brutto E vanno a raccogliere il cappello Stefano è quel tipo di persona ragazzi Che si mette la finta tuttina per far vedere i muscoli Ma non è No Dai Sì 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 Fatti la pancetta Fatti avanti Fatti avanti Trichecone pugno Oh trichecone Oh trichecone Poh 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 Dai reagisci Reagisci Pesco Pamp Sei già in terra Sei già in terra fratello No No Vai a trichecchone di là Ok Ascoltami bene Qua non è giusto che uccidi tutti te perché ti stanchi No No Dai diece Diece ti dico Dai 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 Sei già in terra Ma che schifo No Non mi tengo più Non mi tengo più Diece Mamma mia non ce la faccio più Diece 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 Aaaaaah Te a meno Mamma mia Attacchia po' Ti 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 No No Non ci pensa proprio Ma le hai capito Bollami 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 Oh no Ragazzi Scusatemi un attimo Fatemi togliere l'asciugamano Perché questa volta Vi sto surclassando E c'è sì Una a uno Allora Inviterei tutti voi A metterci un po' più di impegno Perché così non c'è neanche gusto Dai Allora questo qui è il round È l'impegno? È l'impegno che vuoi? Round differente Tutti contro tutti Oh no Oh no Faccio il 3, 2, 1 Faccio il 3, 2, 1 3 2 1 e mezzo Aspetta Ti prego Dai E via Via, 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 via Via La testa La testa Oh no Strecato Succia Succia Aiuta Oh dove sono io? No no fermi Porca No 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 vabbè Non ha senso Completamente Illegale Illegale Ha barato Ha barato L'abbiamo visto tutti Non ha senso Forse è passato tipo un palo E l'abbiamo preso tutti Tranne lui Perché altrimenti Non ha fatto nulla Com'è possibile? Mi sto perdendo Nuovo Tu ti carichi Vi ricordo che la guerra Il combattimento si fa con i cazzotti Non con le parole Quindi magari concentratevi meno sul ragliare E più sul dare pugni C'ho i pugni nelle mani Stefano stai attento Perché un altro po' finisci dentro il ventilatore E mori da solo Hai dato un pugno a Mario gratuitamente Ti fatti Vabbè No calmi Tre Non me tengo Due Uno Mezzo Via tutti sui di me Vai Ti do le testo Ti bagno Dove sei? No Aiuto Aiuto Prendate anche il calcio Prendate anche il calcio Prendate anche il calcio Prendate anche il calcio Madonna mia Come siete agguerriti Oh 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 Prendate il pugno Oh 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 Staccati vecchia balota Prendate il calcio Prendate il calcio Prendate il calcio Prendate il calcio Pezzo di sbordo Vieni qua Prendate il calcio Ma aiutami Ma aiutami Ma aiutami Premo tutti i tasti del mondo No Tira Vai vai No Zucca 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 Aspetta che Mo ne faccio Ne ammazzo uno Anch'io ne ammazzo il no No perché Vai giù Strombazza No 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 Vecchia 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 bastarda Ragazzi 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 Propongo un'alleanza Tutti contro quell'imbecilio Di stregato Che è il gatto Che è il gatto Fammelo prendere Fammelo prendere Ti prego Lo prendo Prendilo Buttalo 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 Ragazzi Ragazzi Zit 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 Allora questa Sembra Sembra essere pronta Per essere ciò Squadra est Siamo io Noi E voi E squadra ovest Qui gli altri Ok pronti Prontissimi Ok squadra est Pronti 3 2 1 All'assalto All'assalto Vabbè Buttate Che schifo Mi ciburto Mi ciburto No Oh mio dio Vecchia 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 Quelle articolazioni Vecchie Mollale Tu e la tua Gotta Molite Mollami Vecchia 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 Mollale Chi è che rimane Oh non bello nulla Io Io e te Anna Ti dagli un po' Anna Non batti Dai Gli sto dando Ragazzi Gli sto dando La faccio sì Ti do i calci Ti do i calci Sto strombazza No Ti do i calci Un pezzo di maiale Ragazzi No Vi sto umiliando Vi sto umiliando Io vi voglio far notare il punteggio È illegale Guarda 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 Il punte Il secondo Ma te ti alledi la notte Tre punti Stefano Zero Io chi ha zero punti Deve stare zitto Deve stare zitto Mettersi due dita in bocca Zitto Perché ha perso Bene Buon vecchio inceneritore Questo Chiama proprio Per una battaglia Uno contro tutti Ma quell'uno non sarò io Sarà quella vecchia idiota di Alex Guarda Ma la stiamo già utilizzando Guarda Mamma mia Che manco mi ho detto niente Già Lo stavamo per picchiare Guarda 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 Ma sei nascosta dentro Esci vecchia Esci Indecina Aspetta Alla vecchia Buttatela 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 Buttata sta vecchia Mi sta prendendo Oh non mi devi toccare Vecchia schifosa Adesso prendo qualcuno Che piglio piglio E lo butto giù No Stefano Alleanza Siamo amici Vieni al di sopra Ce la giocheremo In una battaglia Reale Suprema L'ultimo sangue T'ho mancato Andiamo al piano di sopra Ma sto finito il tradimento No Lasciami Lasciami Benzadeo Benzadeo Vieni qua Benzadeo Lasciami Lasciami Dai penso No Ma quanto resiste Non ti prego Non ti prego Ah Zebedeo Zebedeo Dai Ma è impossibile vincere È impossibile Ma che hai fatto Mamma mia È l'unica vostra strategia È l'unico modo È l'unico modo No te vi streggiamo Per contrastarmi Ti ho fai un porfetto E ti disintegra Sì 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 Queste sono parole No ti amo questa Allora siete pronti Tutti contro di me Questo giro D'accordo Vai vai Non provi Ti mozzico Devo falte Oh oh Il conto l'ha rubato Oh l'ha iniziato Spostate Tre Oh e togliti Tricaco obeso Tre Due Uno via Potete andare Non mi ha eserrato il treno Scegli Vai Prendetelo Mi giro e meno mazzate Mi giro e meno mazzate Mi giro e meno mazzate Mi giro e me la gestisco Come un zebedeo Sono morto Non sono morto Non sono morto Come no Sono ancora attaccato Ma ci sono anch'io Sono ancora appeso io Ma sei il chi Io non moro Allora chi è che non è morto Io Forse io Allora Allora qua possiamo rimanere avanti così tutta la giornata Per quanto me ne riguarda a me Però qualcuno prima o poi dovrà mollare Io adesso mollo una mano E inizio a bere cazzotti Sono morto anche io Sono morto anche io Non lo so Di chi sta vince Le nostre non è verga Non è possibile che vince tre Abbarato di nuovo Raga io ho visto Eravamo caduti entrambi Lui aveva toccato terra pure prima di me Di due secondi prima di me Io stavo correndo a piedi Ascolta Quelli come te Sei un hacker Vanno bannati da tutti i giochi Devono giocare a dama E nemmeno Non lo possiamo segnalare Perché Mario c'ha gli occhi fuori dalle orbite Tutto strano attaccato al terreno Ma lo vedete? Mamma Già è brutto sempre Ok tutti contro tutti pronti? Vai Tutti contro tutti No tutti contro tutti Allora ragazzi no Fermi perché non è così Fermi Allora ho detto tutti contro tutti Vi siete buttati Ho visto Mi avete anche lanciato il cappello fuori dal ring Mollami vecchia imbecina Adesso aspettate un attimo Scusate Basta a lui Bisogna sistemare lui Ma preso Aspettate un attimo Perché devo Lasciami in pace Ma infatti buttavo lei Potrei essere tua nonna Vecchia imbecina Buttatela fuori Fuori Ottima assist Anna Ottima assist Adesso Tutti contro tutti Vai Stefano Porca zozza Come l'hai presa Allora Porca miseria Stefano qui Piangi Piangi L'unica cosa che puoi fare Piangi Piangi Piangine Piangine Non c'è altra cosa Non c'è strada Ne parliamo al prossimo Ne parliamo al prossimo round Meglio Meglio Quando te ne sarei dimenticato Leo Pia ti sei testata Oh Mario Te sto a sfondare i cazzottoni Mario mi fai male Oh scemo Pia ti stava guagna No No Aspetta che sto sfondando Mario Stai a posto tu Stai a posto tu Stai a posto tu Stai fermo All'angolo no Oh ti sto scazzottando Quella testa Quella testa vuota e balorda Vai fuori E' proprio pesante Stefano Stai a posto Aiutami E' pesante il brutto Arrivo Lo sto prendendo Brava Buttalo No ma sto infame Ma non ce la fate E muori Fuori c'è come l'anguilla Parcazzotta L'ho preso No ho preso il ring Aspetta L'ho preso No Vai vai Buttalo E buttalo Buttalo Non si fa buttare Gli sto dare testate Ma siete voi che non ce la fa Gli sto dare testate Fratello buttiamolo Vai Lo sto tirando su Salta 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 Bravo No E' ne gobe Stavolta so contenta E' ne gobe Bravo Allora Alex Fai veramente schifo Allora Aspetta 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 Aiuto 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 Non ti aiuterò Dove stai Aiuto No No Aiutatemi Aiuto Aiuto Qualcuno mi ha tirato una pieta Aiuto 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 Cadete giù Vabbè Ha vinto Io non ho parole Ha vinto Mario Ha vinto Mario Ma è possibile Ma mia stellina E ha guardato da lì sopra Senza far nulla Tu hai succato anche nella tua mappa Eh E' trichecco Vabbè Oh Adesso tutti contro Mario Quello verde No perché No Ma te lo diamo Frega Friends Ok L'ho perfetto No aiuto Fermo Aiuto Stefano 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 No No Ho dato un cazzotto a qualcuno Io Credo di esserci anche io In mezzo Oh Non mi fa malare Fermati Molla Fermati Molla Hai fatto vincere Vabbè poverina Non aveva vinto niente ancora quella sfigata Quindi giustamente adesso c'è un puntino anche lei ed è contenta L'importante è questo Ascolta vecchia schifosa Stai zitta Anche perché ha meno stelle lui Hai meno stelle di tutti Hai sentito il gatto schifo Ah vai schifo Oh di nuovo contro quelli schifosi Dai che è un po' antipatico ragazzi Voglio un gatto la vecchia I pugni ti dobbiamo dare Dai dai No lo dobbiamo ammettere Le facciamo la presa Raga Alex è quello blu Ma te il gatto Buttatelo Buttatelo No lo buttatelo È la vecchia La vecchia Ecco la A chi piglio piglio A chi piglio piglio Aspetta la prendo il cappello Aspetta la prendo Mi riprendo il cappello Buttiamola Buttata la vecchia Ma lo ha il cappello Lo voglio io il cappello Buttalo Buttalo Aiuto E buttalo Ah No Ma che schifo Ma lì è impossibile Salvo Aspetta che mo Ci penso io A scazzottare ben duro Aiuto Stregatto Te ne vai che non serve a nulla Scusa Volevo buttarlo Cioè hai avuto la tua chance Hai avuto Anche il pugno E vai giù Ma no che ti tirò Il calcio Vieni qua Vieni qua Che è stata oscena Zebbene a calcio Pieni sto piede Ma stai zitto Stai a prendere Le botte in faccia Wow Tessato Ti ho una testata Ma aspetta che mo Chi è che è in terra Chi è che è in terra Dai un calcio nel popò Vieni un po Vieni un po Sottomaior Ti faccio Vai fuori Tirati su Tirati su Dai Wow Potenti La testata La testata BAM Fami salire Fami salire Oh Emma Porca Oh il ruolo inferno Emma Mi fidavo di te scala Hai fatto male Ah Ardabello Che sono Con tre stelline Posso avere un altro stellina No Voglio io una stellina Io la farei Alex Zero No Si E chi è il rosso Anna Zero No Stefano Che schifo Che scherzo Allora ragazzi Fermi tutti Questo round Ce lo gestiremo così Tutti Contro Di Stefano Vai Mantaro Mantaro Abbiamo vinto Seconda Bersaglio Perché Alex mi sta toccando Allora Tutti contro Quelli infame di Alex Si Malla Mi vecchia Pregnati le craniate No Non dove andar così Mario mi sembri un po' presuntuoso Tutti contro di Mario Vai Scazzottalo duro Aspetta che lo dobbiamo prendere Questo Aia Scusate La mia terra Fate piacere Mario è verde Ce l'ho Ce l'ho Aspetta che è ancora vivo Quell'erba cattiva È la giubo della luce Quella Ok Mi hai tirato All right Tutti contro Quel piccolo idiota Di strecato No no Vai sconfialo Anna Scannalo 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 Buttalo Buttalo Spingilo Uncinalo Uncinalo Ma come cazzo Ti permetti Ho scemo Ho scemo Ma ti sta picchiando Anna L'orio Tu sei scemo Anna però Ci dobbiamo mettere d'accordo Strecato Controllo le mie mani Vai giù Disgraziato Bra E vince E vince di nuovo Lion Quanti punti Vediamo poco 1,2,3,4 Vediamo quanti punti Alex Zero Quanti punti Stefano Zero Vedai uno Eh Vabbè Mamma mi vuoi bene Bye Stefano Risposta Ma come facciamo Lion Ah qui È molto semplice Qui Allora Non mi toccare Aspetta che Me ne vado Sull'altra isola Attenti Alle Chi è che ha perso Anna Io Vai salite Venite Oddio ci venite davvero Molla mi trinca Ecco io Aspetta che lì Ti è stato Ti è stato Alex Fattene Non vengono Fermi tutti Allora c'è Alex che si mette in mezzo in tutte le battaglie sempre a toccare Vai via fuori fuori No Vai Vai Di sotto Imbecile Ma cos'è non ti invitavano a giocare alla palla Capisco il perché Adesso voglio giocare con la palla No ce n'è palla per te te la buco Annunce mi boxe Ti prendo Che schifo Vai stre Prendilo a pugni Prendilo a pugni tu Mamma mia Vai a lui No a me A pugni Bravo Ottimo Si acchiappa Prendilo a pugni di più Si tira su Aspetta Basta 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 Aspetta No Dai che prego Vai giù Disgraziato Che gol Prendilo a pugni Ottimo No ma che potenza Adesso c'è uno contro di me No Aspetta Trentino Prendiamo il stiere Ti sconfio Ti scempio Vai giù Vai cammina Non me lo dico No no ma Scusate Scusate Allora stregatto È palese Che tu Non meriti Non meriti la vittoria Non meriti Vieni qua No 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 Che schifo Vinto 3 Fuori Di nuovo Fuori No per favore Due stelline Ma siamo matti Ma siamo pazzi Matti vergogni Adesso tutti addosso 3 Ma il figlio Ha la schifosa Sei No no Ci penso io Prostrati subito Sono qui Mi posto Imbecille E non fare resistenza Non faccio Nella resistenza Brutto Lo butto Giù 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 Guarda che rimasto Attacca Ma vai giù Imbecille Ma vai giù I piedi Prenzi Scimmia Che bello Aspetta un attimo Tienilo lì Mario Che penso a questa vecchia schifosa Molla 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 Cosa mi dai Perché è rimbobita Molla Brava L'abbiamo stracciata Vai Mollala Vai giù Vai giù All right Adesso questo Strono Mi piaccio Mi piaccio Aiuto Sorella Tirami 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 Grande Ok Aspetta Purtate il trichego Con me Mi prego Muori E vai giù E vattene Forza Anna mi dispiace Ma sai cosa ti dico Questo punto Te lo regalo Perché se sta Prima mi hai salvato Io sarei morto E quindi Poi mi da troppo fastidio Il stregato a due punti Esatto Che schifo Però non riesco a cadere Anna Aspetta Ti prendo Che bello Stregato Penso che tutti ti odiano Giusto ragazzi Non c'è diritto di parola Secondo me Ti odia Ma di brutto Lo odio Lo odio anch'io Però direi che ci possiamo Anche fermare Secondo me Che cosa dite Voi abbiamo giocato abbastanza Ti prego Io non c'ho una vittoria Un'ultima ne vuoi fare L'ultimissima L'ultima Le salziccioni Ah questa è bellissima Aspetta che arrivano i salami Aspetta eh Eccoli Arrivano Eccoli Oh che belli Questo è piccolo Ragazzi Questo qui è quello di stregatto Quello lungo no Quello lungo era mio Bello E questo è di nuovo Quello di stregatto Vedete Anche quello È piccino Me lo piglio io Questo qua mi dico È di Mario Normale Infatti ce l'ha in mano lui Quello era gigante E Mario è pure caduto Che salivone Ehi Ehi stregatto Vuole da prendersi Ma sei scemmo Vai a morire immediatamente Vai a morire Disgraziato Voglio essere lei Ma è ancora lì È ancora lì Stregatto è ancora vivo Ragazzi Ma non c'era un Cade Niente Ero Mori Mi sta tenendo quello Stupido Aiuta Alex Sì aiuto io No Aiuta Non mi stai aiutando Non mi stai Molla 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 Aspetta Aiuto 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 Va bene Anna È una situazione Di un certo tipo Ma io non sono toccata Una salsicciona Aiuto Va bene Mollala subito No Non mollo E io salgo così Guarda come te frego No No E tu guarda È una pioggia di salami Non mi toccare La salsiccia Ti prego Adesso te la tiro di sotto Questa bella salsicciona La mia salsiccia No No È vincere Che vittoria Bene Adesso ci possiamo fermare Fateci sapere se volete vedere altri video sui party game Poiché sono molto belli E da un po' che non ne facevamo Per oggi però Lion out Ciao